Kainan Istara ha ha Istara ha ha Istara ha ha. Ni mtu wa watu Kainan, bunge anatutetea Kainan, maendeleo amezileta Kainan, barabara amejenga Kainan, sasa usafiri sio shida elders, usalama ameleta, daraja amejenga, anajali watu wake Kainan. Atasiya Kainan, Kainan, haladorta Kainan, Kainan, madaxweyne Kainan, Kainan, marlabaad istaga, ha ha, marlabaad istaga, ha ha, istaga, ha ha. Sio mtu wa fitina Kainan, ameleta maji safi elders, anamcha Mungu Kainan, ameingia kwenye ngozi atufai, hajawahi usika in corruption, tumchague tena Kainan. Ukienda kumwona Kainan utoki na shida walai, ukienda kumwona Kainan utoki na shida walai. Atasiya Kainan, Kainan, haladorta Kainan, Kainan, madaxweyne Kainan, Kainan, marlabaad istaga, ha ha, marlabaad istaga, ha ha, istaga, ha ha. Stima ameweka Kainan, ameondoa giza kubwa elders, watoto amefunza Kainan, maji soko ameleta Kainan, basari amepea na hospitali amejenga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Walaalahay reer Wajeer, waad sharafteen, Ilaahay aan sharfo, waana soo dhaweyseen, Ilaahay aan dhaweeyo, barako weyn Ilaahay siiyo, waana inka aqbalay sidii lii shafray, waana mahadsantihiin. Assalamu alaikum. Mama Bidi, Mama Bidi. Kainan